Sekolah kapan masuknya sih ya? Lah, entar katanya tanggal 15. Lah iya ya, gara-gara virus corona ini. Iya ya, kita semua dibatasin. Social distancing apa ya? Wah ya, social distancing, bukannya dancing. Dindo. So tau lu, emang apa dah artinya? Social distancing itu pembatasan sosial. Jadi kita harus jaga jarak. Iya ya, belajar di rumah mah emak gue galak banget. Enakan sama guru. Sekarang kita belajar di online. Lah, enakan ge online. Antar ambil rapotnya di download. Gue.